минуты на минуту начнется наш спектакль, который мы готовили больше, чем два месяца. И хотели бы, конечно, нашим зрителям подарить э, чудеса и показать им, что чудеса случаются не только один раз в жизни или в новогоднюю ночь, а случаются с нами каждый день. Главное их заметить. Qartbaba, tılsımlı gece yılda tek bir kere olamı? Ey, balam, eger tılsımlı gece yılda bir kere olsa edi, men bu tükânda bütün ömüri çalışmaz edim. Ya siz ne bilmeysiñiz? Yoq. Haberiñiz yoqmı? Elbette haberimiz yoq. Bugün çoq adamlarnı tılsımlı gece bekley. Ah, toqta, toqta, aşamaysıñ. Yoq, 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 men seni qızdırım. Çünki men qızdırmasam, oktâbr ayında buzlap qatıp qalır ediñ. E. Sen meni qızdırasıñ. Evet. Сегодня я и танцую, и пою, и играю роль, поэтому очень сильно переживаю и надеюсь, что все пройдет очень хорошо. Сегодня будут эмоции, сегодня будет э, очень много песен про чувства, про любовь и про пламя любви, которое вечно горит и не угасает. Selâm aleyküm! Sizge bahşış azırladım. Mına, alıñız mısır içün! Прошу вас остаться и послушать последнюю песню. Она очень красивая получилась благодаря нашему педагогу по вокалу Оксане Абдулиной. Bu kontsertte pek begendik, yaşlar, yaş istidatlı bizim artistlerimiz pek meraqlı, pek dülber türküler, oyunlar oynağanı içün. Для меня был неожиданный подарок, что дочка выиграла приз. Ну, а звезды, конечно, порадовали больше всех. Aydı, barayım işte. Yahşı qalıñız! Qana! Hop!